pressió, angoixa, nervis, gent que corre sense rumb. Ara el poble mana, ara el poble demana diversions barates. Diversions barates. Episodi -2. -2. Idioma polític. Si puedes estudiar idiomas, sobre todo inglés. Adelante. Nick Early, BBC, a Brexit question in English, if you don't mind. Bueno, no, hombre, no vamos a hacer... Venga, adelante. L'estat espanyol només cal saber un idioma, el castellà. L'anglès no serveix per res. Com a molt, per explicar al món qui és realment l'amo. Yesterday, I went to White House to talk President Bush. What reason? One reason. Because he is my friend. L'anglès és fàcil, l'anglès és senzill. No cal esforçar-se gens per pronunciar bé les paraules, molt menys si ets un paio podrit de calés. Good evening to everyone at the Euromoney Award dinner in London tonight. Perhaps those of you who have visited Madrid share this feeling. I am Emilio Botín, chairman of Banco Santander. If you are here tonight, it is because you are a winner. We have been working hard for many years. I assure you, no one celebrates life like Spanish people do. I seguidament escoltarem el que és el mestre de mestre dels governants espanyols que els hi ensenya tant l'anglès com aquell bonic idioma català. Y tú me dices Englishman, que tú son dos, inglés, sexta mi hermana, tú, que son dos, y English, Inglaterra, que se ha casado con un inglés, y men, que significa hombre. I ni tan sols de cinyes vivim, del so dels cinyes, no la vida del mot, sinó la pèl del so. L'entelament del món a l'obatge d'esmot. Thanks to the thousands of souls who follow our movement in defense of civilization, and thanks to all those who hear this word to spread them all over the world. Country, religion, family, this is our aim and dream. Viva España! Бочка бас колбасит солод. Бочка бас колбасит солод. Bocca бас колбасит солод. Que fills de puta volessin no veuríem mai el sol.